guys, apang kumulok sa dungo monjit ba kam namin yung prank channel pa guys. Silo ko sa prank video mak, silo ko sa mapo video. Guys, nolok support ko ki. Silo ko YouTube channel sa finally 1K subscriber ikabo. Guys, odo laga apang mo alakso ki kumdan na ngo nolong ধন্যবাদ জনাই দং ngo sembu pa aya lulang ka sembu ngo support la dulang ka jate ngo agoila gila pa aru nolong ngo aina aina video dekhoi la pa. Ro guys, silo ada mapo do ki silo ajoru dagom putpat dagom sin mane celebration or even na madung ada mik silo nolong dekhoi ya ka biaji amjam guys apang kapo lai. Guys, silo ka party to laga pa se ngolo ka aluguti hai bose ko mana anyo ko na anyo mo ko na tani de empil mane put papi du mana poisang papo porok ke baru nolong ngo aida aida po dekhoi je ko orok ke se ngolo ke egg aji se ngolo ke piaz हम सिन लताक बंग औरक सबग्रो लगा पर ओलु मा मसला का मिसिन लगी दा अदे मुलुम सिन नलुम देखाइए से ओलुक लाल मिर्ची से मक्कम है नमने मोलो से ओलुक ओइदो क्लारडम उथिमोदा काखमोदा आरो से स्पाइसी दम आजो बिदा औरक से ओलुक जीरा पाउडर से सिन टेस्ट बिना ने औरक से ओलुक शाही ग्राम मसला से बोले एकदम माने खाना वो लोग जीतु दपना बस्तु जो टेस्टी माने और कस वो लोग का फाइनली से वो फेवरेट से मीट मसाला सब लिंगुल माने अपन ओइंगे वो कब दपोदा अपन हम देखो दपक दा और कस सुबह गाइस वो कब कहे जी अरब सिन दलम देखो ये अपन काल उलंग का गाइस तुलांग पुलिक तक वो फांग बोलो तो अब गाइस वो तुला पुलिक तक वो सुबह तुला रे माजो को वो फोकी मोगेला प्याज दम लगिए लगाओ भाई लगाओ सेम सिंपल लाइनो सुपोए वो ना जाते बोलो माने आगे जब लोमदान ना गेगा तो पर सब सेमब लगे रेडी ला साजिन दे और कसा आलू बुती सेम्बुल सेम्बल लंगा पोए बोलना बारू कर दो रोपर आयो इमा गाइस अपन कालू लंग सुपांग वो मैंने कब गए जी रमशीन लोग देखो आइए मैंने खाना बनाए को लोग परफेक्ट दा कालू लंग अपन कब कब बनाए जी कपिन टाइम तो ओक्कम कब देख पड़ा जी रमशीन लोग देखो आइए कापी धरो मैंने टेस्टी रख जी कापी धरो फ्लेवर डाई रख जी रमशीन लोग मुका लुबी है अपन कालू लंग का गाइस सुबह लोग का प्याज लिखन का बोंगा प्याज लगे बो कारण बोले लोग का तुला दे आई पे गरम का बो हम जे लोग प्याज दे मोल लगे सब पातो लिख पोए सब लगे मोल सेमो भी है और का प्याज दे मध्य तुला लो बजे लगे जो रखते को माने लोग का ग्रेवी देइन लेंजे को और फ्लेवर रे सिन आइजे को हम जे लोग प्याज दे सब दिखता का लोग का अपन है गाइस सब मोल आजो माने हम पर गोरी गोरी ला युनु है sem guys atau lepo pa ego lajok sem lupa odak pisan mulu first pa ajin sem lepo pa ajin sem ajok aku langgela alu guti sem guys bang mulu ajin sem lagi bo guys sample lang agama mulu direct pa alam sok logot mana yarpag lingul kapidang na asing ring kita dak ambil aima bida mul sample lagi ya sample lagi lang mulu sem ini ya और तो गाइस मोलू सुबह आलू गुती से भी ले गया वो गाइस मोलू स्कीम अप कराना ओइंग करना से फिर और दोलो आइडिया से कंकिन माजी बुला आइडिया को सिर्फ आए इकुमान ओइंग कंके दोसु जिना तारी दुरा तो तने बुला आइडिया कांगाला दोतो सुबह मोल ले गया पाउडर क्रिसम जेने मोल बाक मीट मसाला रे फर्स्ट पर ले गया मीट मसाला सुबह मीट मसाला तो मोल ले गया वो और आरो मोलुस भाग लगे जीरा पाउडर गाइस का तो का से एकदम माने बाहिर रोक माने का कंगेल दरक जी रगुलु आजो को माने कॉफी ता गाइस बांग मुरसम लग दु बंग मुरसे नहीं मोल परिमाण का लगे मोल काई का बंग मुरसलिंग नाम दे तुमा मोल लुटते ने को और का सुपांग मोल आलोसम लगे सुबह सेम लिखता बों सुबह मोलो गाइस सेम आजो को यूनो गेला मोला आजो कुला ले पोए से गाइस सुबह मोलो का से कुला दाना में टाइम फुंका बों सुबह मोलो कुकिंग है बों ताए बों और का आसी आजो बाते मोल लगे अपन का उलंग का गाइस का तो का क्लास से कांगान पर लेंदो जी Bang Asia Joko punya dia semua ko semua punya Asia Joko jate bolo ugama do
Guys, bang ngolo ako kaya ko ida kabiruji. Bang ngolo kubgel kapo eko. Guys, kato ka class sem dul kabe ro pai. Aduk dopokandan. Uhor ব্যবস্থা ইমান ভাল হয় এমবিলা মানে আইও পর রিয়েল ক্লার্ডম বাই নল মাই দেখাইলাম আমি বিলুম দা কপসিন কাইন মাইন চুতো ওপনা গাইস নামপো হইছে ও মাই গড গাইস নলুসিনে করা দুয়া আমলো এক পিছর আম জামকা আমল কাপাই এমপিকেলা বিসুলা মানা বস্তু কম্পি বাকাং সুপা মোটা ধুঙ্গা আপুঙ্গাই ও মাই গড ফ্লেভার guys ngulka finally oi raika bong kato ka gravy dem kato guys gravy guys ka abek tak bai ngulka se egg ajin aru alu guti logote apunar bahut kiba ki mixing ase aru so mosola nga kato ka color se kaprak ji se ngulka finally bai ka bong pa joi tak bong seba guys orokas bang ngulu cake ganna agere start dia bong apun ka lu bilang video se skip map guys siloka cake da se bona guys putpat ke aru guys se kal guys to mang amda komsin mane bomda ko na ayo bo lulukta ga mpger mobine de ayo mobi to mang aru bike to bomdo gorom ni kape igam ka amda komsin kapi e bon koribo lagibo ai mo pokki guys bang oro ke gaiye bong apun ka dolang ka first pa ngol candle sam munmi do lagi bon na ma jaga to 1k buto 1k buto acha to guys Silo keksem gatmal ayo mapodong mane ekdom bottoman attar ko padana ma basuru 1k itu tuh kom hoy no noluk support dokki noluk ngom ayan kokki ngosilo sam iladu ngom samu pa nodam ayan lulangka noluk kummo kumparu jate noluk aina video ko yirga na video ngo bimano dudar ko oro guys jete akon 50k iena odo একদম মানে জলা মানে কেক পাক নলুম গাত গেলাং মানে আপন গগিব মানে আৰু লাগে আৰু না এ কাল ওলাং নলো 50 কেক ইদাক লগে লগে দমর কদন গো কেক পাক গাইয়ে আপন গগিও তো আমি বলো কেক সাম গালি পপ হ্যাপি 1k yowa গালি পপ লমদা নোলা গাইস গলো বা কেক সাম গাপ্তাক বং সুবাক ফার্স্ট পা মামম সুলবি গলো মনা মামো Dei, mangga suna mamo, buluk support ko kibang mo sambulu mida. Subak mamo sulle de first ba, kai ba sulle ge kai ba pigela indo gugang, abil bum mane silo nol de khaila to mang. Mamo, sa ma bo ki. Doppo guys, doppo. Tira ge ko lagi. Tina ma mane luma paru. Buluk ka sa ka ngoka mangga suna mazon. Cooking মানে লুপা লইয়া বলা cooking বা আজ আওয়াই লাগে তুমি বহুত কিনি হয় করেছে বুম সুপাং কেক সকি বুম সুপাং আসিনায় কো বিবো আপন গাইস কালো টকা গো সুন্দর কো কেক গো Raka guys baru kalang jamakan video আর কথা লুকা ওমো আছি নুম বুম সিন আজ কো তিনা কো বিবো Nena, siapa? Boria. Dokora. Oke, mama kamu dan siloko se ke ganam sok going ko ajo ko ngom no lumulo. Asin jai pe mekwe. Mekulai apa mai? No juga buje silo 1k subscriber esip tak. No kamu sudah. Ngai pa mo ko dok ka pung rai jom sing kung pa bidung. Di ko ma pung like bilang komen bilang dok ka pung ay aku bilang. Tate bu samu pa wai la gdo pa samyam sinaru. Kai patoyan ke ko bakila wai la no pa. Thank you mamo. Ngolka mamo bu hokding ko maya dak. Orok ngok bhai bu sin doi ngok lubite. Orok misir apno kuruk sedung orok silo mondi dai breng kamnam year namai silo 1k tas la silo sambin ke ku galla hampa galla nu ai apun ke ayang koki orok ke samu pa apun ayang bila aru sampai botel gala pa apun ayang bitil gitu ka aru mane apun kolo pa aina video kan prank am Bila apa? Morom pai guys. Morom pai. Nolong yirmo ya. Iban pare, nolong madura dudaram sin ko mapa mo ene. Bila samo nolong support la dulang. Aru nolong mapa ko okay ko ila dekhai la. Odo guys silo ka ke ganam da solo le ko ebong orok subang gol donam dinam da hin nolong ajo ko dekhai ye kam gol bonai ta nalu dekhai tak bong. Guys
guys ngolu ba kek sang galla aika bong supang ngolu nolum kapa donam tunam join alam sin ato dekhwai ye dekho aido bilamang ngom sin mane mabo ko ki ato bilaragi ito bon na oh mana Kain. angkang ko bai sengol ka manamo ngolu ke kai ko ommo wo se ngokasin ommo na sengol ka kata tu kangkan lagi bum yang por ba actress be moy apun ka lupa ya ngok senen dosi pero guys supang ngolu kam to bodu ba jogo so guys silo ko ngok nam oide apun kang ketok te kaporak di aru dokorak si naipa Aslang ko ba ikaw wala? guys adjok doligo ko Siwalan pinto. guys apino ko dolik po sebo na silo dokonam de airo project tomang aru drive donam boyara guys apino dolik po nyemulo kal uto kapindo ram semsin adjo ko tapal guys kapiye won putre po donam re boyara bese juliap donam bomang dolik po adjo ko kabe bai thopan mo kanam se Nyabat ya dia mulai makan mau. makan mai ngompe bunai joda lucu lutung deh rega ba ngurusin adalah itu hal apa yang mau uing ke nam boleh ya guys finally apin dong to bong ro guys silo ka sa video sam kalan dulu kapa katon apung like comment share ko ibila apung ngom lu bilang buka ro ka supang lo pong channel subscribe mara ji supang subscribe la lange la ro ita dunat bell icon nam dabai la leto ka jate adle ma prank video ngom youtube sa tadi je odoi no na pala kala rop with